Continuiamo con la prossima sfilata di moda. Ora sfileranno gli abiti da sera di Be You di Cittadella. Be You racchiude in sé tutto ciò che una donna possa desiderare. Be You si trova in via Roma 52 a Cittadella. Ecco la moda Be You. Buona visione!